Hpanya up hte tengman ai tara agyi ni, dai ni du sa ai, tsawra ai kanu kawa ni hte manaw manang ni yawng hte hpe ngai shayi sha hku na hkungga jaw dat nngai law. Shayi sha gaw Maryland buga hpung a hpung jawm kaba hpung hta sharin hkam la nga ai, shi tang bawng seng ja rai nngai. Ya shayi sha shakrai shingtawng na ja chyum ga gaw, Ga Shagawp laika daw ba 3, daw ji 1 kaw na 19. Ngai sha e, nye Tsawra hpe hkru lap kau ai, na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe masin u ga. Kaning rai nme law, dai gaw asak galu ai shaning shata hte ngwipyaw ai lam nang hpe shalaw jahtam ya na ra ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da et, dai hpe na a du hta gri nga u, na a kraw lawang numba hta tawk ta da u. Shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nang myi man pa nna, kajai gumhkawng ai hkrum na ndai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai nyen hta hkum shamyet shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u. Shing rai yang, shi na a lam shating na ra ai. Ngai hpaji rawng nngai, hkum myit et. Yehowa hpe hkrit hkungga nna, yubak hpe poi kau u. Shing rai yang, na a hkum hkan kaja nga nna, na a n-rut n-ra ni hta maswi hpring na ra ai. Na a sutgan hte shawng, ngai ai nsi naisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let lawm ya u. Dai rai yang, na a namdung ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi sumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Ngai sha e, Yehowa a sharin ai hpe n-gaw n-sawn hkum rai et, shi nang hpe daru yang, gawng hkum yu et. Kawa gaw sharawng awng ai kasha hpe sharin ya ai zawn, Yehowa gaw tsawra ai wa hpe sharin ga ai. Hpaji byeng-ya mu hkrup la ai hte, chye chyang ai myit lu la ai wa gaw, a nga ai. Kaning rai nme law, hpaji hpaga ga ai gaw, gumhpraw hpaga hte de a amyat gaw, ja jet hte karawt yu nga ai. Dai gaw, patamya lungseng hta grau hpu nga ai rai nna, nang ra ai hpa rai timung, dai hte shadawn lu na n rai. Shi a tara kata hta asak galu ai rai nga nna, bai kata hta sutgan hte arawng shadawn nga lu ai. Shi a lam ni gaw sharawng awng ai lam ni rai nga nna, shi hkan ai hku yawng ngwipyaw nga ai. Shi gaw shi hta nawn nat ai ni a matu asak hpun rai nga ai, dai hpe n tat kau ai wa gaw a nga ai. Yehowa gaw hpaji byeng-ya hte gade aga hpe gaw da nna, chye chyang ai hte sumsing lamu hpe hpajan da nu ai. Ndat hkauna ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law, chyeju kaba sai.